Dia David Gearóid, agus bannaí hatan na Gaeilge armh go léir. Is mission Dr Gearóid Ó Domagáin ó Ulster Irish, agus tá go le Uladh inniu fa Gaeilge Chúige Uladh. Báile mar tús buithe a ggóil le chuirle ceantar le Uladh agus go háiris le sean macnia as a hadú seo a thuirtú Uladh. Sé teidir le físa seo Gaeilge Chúige Uladh, príomh chreithe na Canana. Sin tír rénime an teidir seo. No, is minic agus mé scór ranga I má fáiste, go mbeadh sé caint ar hábhacht na Canana agus ar úsáid na Canana, a han sin an amadí bíam sa smuintiú, well, an bhfuil ag daoine go déire atá gceist leis go cheanhaid. Is ceist chasta í sin dar náide. Ma heimid tír fada go leor, bhí canhaintí defriúla le chleisteáil ar fada Chúige, nuair bhí an Gaeilge beá ar fada Chúige. Bhí canhaint fi léithan an ardwatha agus I Gearóin agus an lente intrama, agus sin fiú sa lá tainniuan. Tá canhaint arba an ggéaltacht arba bhal fáiste, agus I Gearhonal. Príomh chundaí na caintí seo inniu. Tá differ idir Gaeilge Helen Curmagas agus Gaeilge Chlochanile. Fiú go dtíre in íor thuaisceart a chundaí. Tá differ idir an cinneal Gaeilge a bheith le cleisteáil in Gníomhór agus a cinneal Gaeilge a bheith in maithreoirtaí ná ran na fáiste. Mar sin dá ní hacu lomsa an seo plé dhéana rahan ceann acu, agus ní hiige sin na táime, níama gurí léat aonta min sáinre a thuirt. Báilm tríthe generalta na Canana, tríthe generalta Gaeilge íor thuaisceart Gearhonal a phléalamh. Nes sé seomí foiinte óla sé tán ar Gaeilge Gearhonal. Pléin cuide acu le ceantar a bhí lé agus deanann cuideala léargas generalta a thuirt ar omlan a chundaí. Tá misead an chaint seo ag go bheith brath cuidmhór ar an leor bhfuil pictar dá le feiceáil an sin, an teangaí bheo leis an áladh dóna le buil. Is maithfinn legan amach atá deanta aige ar réithe éagsúla den canhainte in sa leor seo. Agus féidir mar rá gur achimre atá an sa chaint seo ar cuidmhaith do bhfuil sa leor sin. A haníé sin zile, deanam sa tagart donna foiintí eile ólais de réir mar is cé, agus do maithid taide hían. Ní chluidir th ahan seoirt aniu I áláma, at an téir a bhaile leis níos mó staidir dhéanam, tíofaí sibh codan na foiintí eile luaite an sin. Ma tá muidir go dhéanú plé ar chanhaintí defriúla, nó ar bhrainte seo an léon si sin an chananólaíocht. Bhí muidir caint ar chrí rud go príomha. Bhí muidir caint ar an defer a bhíon ins na fuamaní, I gcannhaintí éagsúla, an defer a bhíon in sa gramada, agus an sin an defer atá in sa stór fácail. Agus sin ar mar dhéanas mise in sa náma tógam inniu. Luair ma písa bagar na fuamana, agus an sin ar a gramada, agus ma bhíon fáilón ar deadú luair ma ar a stór fácail. Ma háisiimiid leis an nuamna. Ceann do mhór chorthaí suirt Gaeilge Chúige Uladh is se go mbíonn an bhéim ar a chéad seala. Ins de canhaintí eile go háirid I gcannams na muin is ar a darna seala a bhí sa bhéim. A hang I gúgáú bíonn sé ar a chéad seala, agus chomhaith lei sin, deantar gearú ar chud na gotaí fada a bhíonn in sa darna seala. Mar hampla, Amadan, ní mar sinna deartar ach Amadan, agus tá garid sin. Ní urlar a bhí san a urlar. Ní áran a bhí san ach áran. Ní ilan a bhí san ach ilan. Tarlín na rud céarna le gotaí eile, ó fada mar hampla deantar sinna gearú. Ní babog a deartar a babog. Ní siapadór a deartar a siapadar. Agus ní fuinneog a deartar a finneag. Tarlín sé le ní galún a deartar a galan. Ní séasúr a deartar a séasar. Ní cosúil a deartar a cosúil nó cosúil.
ar ístalla ní budgeil a deirtar a budgeil, ní leiscéal a deirtar a leiscail, agus an sin le ó, ní móna a deirtar a mánú, ní móran a deirtar a maran, ní cóta a deirtar a cóta. So tá na gotaí antú sin a bhád níos gada, agus níl antú seo a samplaí. An sin an dá ácail sin má agus dá, ní mar sin a deirtar iad idir honal. Bíon gota neodra an. In áit má a chluisteal, clunamid ma. Ma bhíonn seo an, luair leis. Agus ar mud cíarna ní dá a bés an a de. De me hín a gom híon rahín liv. An fácail féile, ní antar sinna uamnú, nar bhíonn se a lár fáclaí eile. Ní deirtar lá eile pádraig, deirtar lá le pádraig. Ní deirtar lá le bríide, ní deirtar lá eile bríide, deirtar lá le bríide. So deantar gearúir sin. Agus tarlinn se leis na slintí fásta. Ní sean ó Gaeilge a bheith le chluisteal a sean a Gaeilge. Agus ní ceall ó searcaí a bheith le chluisteal a ceall a searcaí. Tag mac sibne, bhil cluistear tag ag sibne agus sean a gaí. Bíonn sé dalaí fólamóirí ar tús teataiste ar an uam seo, so a dé heis agus a am heis. Ag gúgáalú is fuam u a bésir sin. Mar hampla málu, búlú, saoú, deanú, breisiú. Nis, an dóibh bhfuil siad leitú hen sin tá siad leitúthe ar waithe leis an uamnú, agus mar sin atá síos tréid. Níama se málu go scríbhú dainnear bí mar sinna, a caidethe seo tá súlagam le fuamnú na bháclaí. An sin na gúgáalú fásta feamid ADH nó IGH sa bhreis ag deirú cad na fáclaí. Ní deirtar crua a gúgáalú, deirtar cruaí, agus buí, agus trúí, agus páí, agus tráí, agus mar sin dá. Agus bíonn sin inda aiste ag an tús don ólamór. Mar gur a bhés an ag deirú na bháclaí sin, ach í an uam a bhés an. Ní hanan go déire an teangaí scríofa, caideanna agus teangaí bheo lortha na Gaeltachta. An sin ag cad na seandaí idir honal, bíonn fuam faoi lé ar a ó nar bhíonn se le chéile. Deartha na daoine ógus a leat aniuan, síal agus gí agus céirí, a beidir másc na muiteire is sinne go gleisí súil, gú agus céirí. An sin is minic ó ag gemath ag a in sa chanúint. Ní chaní sibh orm is adam a bheith óin. Han orthú ach arthú. Han ar thorabí a ar harabí agus ar scarabí, agus búlúbás agus brala agus casan agus crasfála agus seamra in áit seomra. Rud cíarna le dalaí in áit dalaí, daras in áit doras, fasta in áit fásta agus mar sin dó síos. An sin fáclaí dar chríomh cé heis. Ní bhíonn de uamnú orthú sin ach heis. Bíonn cléanú ag fólamóirí an uam sin dhéanamh inta cruaí cladach mar bheith cé an in dhearú neacail. A ní mar sin atá de réir na canana. Clada, othair, cló a bheith le chluisteáil. An sin ag gantartha faoi lé, daladh í dóir. Cé heis deantar sin uamnú mar Lácht a deartar in áit lácht, bárt a deartar in áit bát, agus áirt a deartar in áit ácht agus teart in áit teacht. In amadí cailtar cé heis i dús na bháclaí. Ní chluistear thugam idir honna, chluistear ógam agus ógad agus tá me gol na bhála, hán tá me ag dul honna bhála, tá me gol na bhála agus an cé heis ar hiúil. An sin rud cáitin de gúgáalú na
ein a Gaeilge gar, agus tarlann sé a bháclaí dar nós crá, in áit cná, gra, in áit gnách, mrá, in áit mná, croc, gríú agus trú. In sin a lár neacail an amadí caiilemuid ein. So ní minic a chluní sibh banríon, deirtar baríon, agus muitear, agus muciile, agus scádaí, agus sónrú, in áit sónrú. Agus don daine na ba cláchtaí leis bíonn sin aonta aiste ag an tús. Ab mar taráiteo gom hana féin. Is sin dóid is fosa le seohal go ólam ná galán agus am a chaithú a más na gaintrí dúthis, agus clúas a thráirtíonn, si sin dó a bheith géiste go géir leofa. Tarlann sé fásta gneantar le hadiaí bríomhre, gneantar AITH a gurú go A. So an áit tá sin ceannaithe agam, mar a bheith litrithe agus scríofa, deirtar tá sin ceannaí agam, tá sin crinne agam. Agus an áit go bhfuil cloistear ceannaiste, agus crinneiste, agus báiliste, agus mar sin dó. Má bhgam a deireadh hiag crusaí gramadaí. Ceann na difriútaí is mó a bhíos idir na canóidí eile agus Gaeilge Chúige Ó agus féidir marrá idir an caighdeán oifigiúil agus Gaeilge Chúige Ó na úsáid a bhríthir. Ní go rámhaith ar líon rialathe a caighdeán le úsáid na mríochre a Chúige Ó. Agus níl fáile go seo a rint samplaí a thabhairt. Ar tús, ceann suntlasa na bríomhar sin, na bríomhar na bhfuilantú a chéann se le bhhain a chríochnaíonn ar IGH. In sa caighdeán, nuair a chuirtear in san aimsir leithreá iad, ní bhíonn antú a chéann se le bhhain, so deirtar léam an leor. A ha Chúige Ó conneitear fréamh a bhríthir agus an sin chuirtear an phorcin, agus fáigtear an sin rud a bhfuil gátheile an, léhim in áit léam, léthú sin an siomhríthir aimsir chaite in áit léamh, síhan in áit sían, dóithú in áit dó, agus téham in áit téam. Beidir go síolthú daine gur rud cúil chúise seo, ab mar fuair me seomán ar thoisiime gáil síos an na Gaeltachta. Clinn caintrí dúthaí seo agus chuann siad sunta san, agus níl me se ráit gur thóir do gá fóla mór Gaeilge go dtíire a bheith gurí éifrisí anúir bhaite na Gaeltachta, a caithir go dtíire matamidíí commerceá défada a dhéanú leofa, caithir a bheith óla ar na rudaí a dúir siad san, agus na rudaí beidir a bheith áiste acu. Rint samplaí eile de rudaí a bheith chluisteáil a dtaca leis a bhríthir na Gaeilge a bhíonn a bheith an nuair bhíonn 4 aine úsáid le bríomhre, nuair na míon 4 aine úsáid le bríomhre. Mar hampla, deirthaí ar tholaí seanna, tholaí, níor tholaí, nó thar tholaí. An mhacaí, maire a litir, ní acaí nó hanacaí. An ganathaí páidir géad, ní cheanathaí. A cheannaí a fear char, cheannaí. So tá fuaim difriúil an sin ná mar bheith amháin sa caighdeán, in sa caighdeán ar thola sean a bheith amháin. Well, de réir litriú a caighdeán ar thola sean a th tholaí a bheith le cloisteáil a Chúige Ó. Ní tharlaíonn sin áfa nuair bhíonn 4 aine mistí. So arcar me sin na samplaí híos, ar thola tú an scíal, so tharla bhfuil tú is tíon sin, bíonn an difriúil. Ar tholaí sean a th thola tú, agus an freagra nuair na bhfuil 4 aine mistí, tholaí. An mhacaí sí fear a bhus, ní acaí. Brise tú an inneog, brise tú an inneog. An ganatha sibh an leor, a cheanna siad a te cheannaí, a cheanna siad a te cheannaí. So tá difriútaí beaga buide an sin maidir le céiseanna agus freagraí nuair bhíonn 4 aine mistí agus nuair nach bhíonn 4 aine mistí, agus is mór is fiú ólas a thir seo.
Tá rial hábhata ag baint le fuamnú ADH nó ODH rud na fóráinim natha sé, sí, sin, sibh, siad, sin, seo agus siúd. Seo in sa bhúchainile agus san aimsear gra chaite agus sa bhórdaí a fásta. Nuair bhíon an fóráinim istí, bíonn sé mar bheith te an innearú ineacail. Mar hampla, he would praise, Walhid se an a bheith mar bheith tí an innearú nácail. Nuair na míon sé na sí an is walhu, an a bheith walhu. Darna sampla, wúlú, a han sin mar chuirmuid fóráinim leis tar tús is, wúlhid se, ar wúlid se, gúgim leis go, wúlhid se. Bhíú a bhíad se an. Curú a na curad sin is dearthart, Mar sin dá, má tá muid gola úsáid na canana ar a dá cheart, caithfidh muid an teidir ealú seo dhéanam. Idir a bhíos an nuair na míon sé na sí, na siad na na cinealainn sin an, agus an te nuair a bhíonn siad an. An sin bhd eile a bhíos dalí na bríomhar seo in sa darna réimnú. Tás agam na bríomhar fada bhfuil níos mó na siile amháin antú. Ceannaí, éirí, ceangal, inch, iompar agus mar sin dá. I gúgáilú tá sé mar bheith píos a breise an innearú na bríomhar seo, rud a áithríonn an Mar hampla, I will buy. Ceanóí me a dearthú go dháid daoine. A ha gúgáilú ag na chaintrí dúthis, ní ceanóí me a bheith le cleisteal a ceanahama. Mar a bheith agus tí sibh an cé héis breise a tar golasteachan sin, ceanahama. Rud eile ar fiúil a luúan sin na an mé, ní umnatear mé ar a dóid sin, Dr Gearóid Ó Ríist, me a bhíos an, ceanahama. Cheanahad se, Ceanglahad sí, Intehí siad. Agus bíon ribbag tríanala í le teataiste ar na fuamanna sin, a sílim gur cuidú an litrú difriúil an sin mar tá le facail ar a tláingan. Ar a mhórchóir bíon lé a caintrí oltathe le formathe scartha. Meisiimiid le caintrí as cúgamúin is formathe táite is mó bíos in úsáid acu, a ní mar sin atá a gúgáilú. Formathe scartha bíos an. Mar hampla, bíon ceanaíonn me le chleisteal. Is ceanaím atá an sa chaideann, agus le fíorne ceanaím an ceann a dhéanfainn haon a thaigisc. Agus bíon sin le chleisteal an sa chanáid, a bíon ceanaíonn me le chleisteal go mbeidh céarna. Ceanaíonn muid in áit ceanaímuid, ceanahamuid in áit ceanóimuid, agus cheanahad siad in áit cheanahadéis. Tá sébhú íoríonn sin. Agus cheanamuid in áit cheanaíomar mar bheith le chleisteal in sna chanáidí eile. An sin me ghlachamuid na bríomhara mí réalta. Dar náide in sna seomraí ranga fólamuid na luganatha caideanatha, a níl siad sin na teat leis an rud a bheith le chleisteal i dtear hanal dúin. Níl an seach roinnt samplaí. Má ghlachamuid mar hampla an bríomhar feic. In san aimsear leithre, ní deirtar fecam, deirtar tíam. Ní deirtar fecan tú, is tí tú a bíos an. Agus an rud céarna san aimsear aisteanna, ní minic a chleistear feici me. Is sin rud a chleisí na tífama. Rud atá symbol fadúide sin, deirtar tífama, a han sin níachama, nó hanacham. Agus tá sé cinne láiste han sin ggóil difar idir an dá orm, an orm iarafa tífama agus an orm iolta níachama.
Nes tá cúishui le staire le sin a níl an támo go miniu gul go minister in siscíal. Má ghlachmuid an brithir fai in san aimsir leithre, ní chlunnimid fáim is dhéamh. Ní chlunnimid fáin tú, dhéamh tú. Dhéamham, dhéamh tú, dhéamh sé, dhéamh sí. Leis a brithir abair san aimsir cháte, cé gur dúirt atá sa chaidean agus sin na chluisteáil codanam, is minice a chluistear dúirte go háirid le sé agus sí agus siad, dúirte, dúirt sí. Álas na méhain éon ar Harabí. An sin an san aimsir leithre, deartar, dearam, go cinse, ach ag na caintirí is sinne, beidir go gleisí abram, abran tú, abran sé agus mar sin dá. An sin is an bhríthir tar. Dólamid lig níor hanig, ar hanig, nar hanig, a ní hanig, an danig, na danig, a bheith bhain san aimsir cháte idir hanal. An sin san aimsir leithre, ní tagam a deartar a hiigam, agus ní hiig tú a deartar a ní tagan tú a deartar a hiig tú. Leis a bhríthir ché in san aimsir leithre is minic a chluistear héid tú, in áit tean tú. Leis a bhríthir Jan, in sa leag an scríofa chaideanna, clunnimid tímuid rinne agus a dhéag an dearú, at ní mar sin a deartar go álu is rin atá. In san aimsir leithre, ní Janam a bíasán a níam tú. nó an amtí fiú ní tú. De mar táin sa teanachil an rud a tí a páiste, ní a páiste. An rud a tí a páiste, ní a páiste. So níon tú ná ní tú. Agus an sin an san aimsir aisteanna, dheanthaí a bíos le chluisteáil, dheanthaí in áit deanthaí. Agus cinehhain eile an brithir tóir. In san aimsir cháte a réist sa chaidean níor thug, ar thug, nar thug, a hangéile cúgáú, ní thug, an dug, ná dug. San aimsir leithre, ní tugam a deartar a bheirim, agus an sin bheirt tú, bhirse, bhirsí, in áit tugan tú, tugan sé, tugan sí. Agus sa bhchainile san aimsir aisteanna, bharthama, in áit tuairthama. Mar sin dá daine taigeí canhain cúga álu a thuirteach go híon cai siad sí agus páirdaon na mríthir seo a ólam. Rud eile bíos de chluisteáil a gúgáú na an deadú cebneasta, si sin dá fearm faoi leit den chlásáil cebneasta dhéara san aimsir leithre agus san aimsir aisteanna. So in san aimsir leithre, cuirtear S in áit AN. Mar hampla, sin an fear a bhíon an seo. Sin an rud a bheith ó caideanna. Sin an fear a bhíon an seo. A ha gúgáú áthrítear sin go sin an fear a bhíos an seo. Ná go fiú sin an fear a bíos an seo. De réir art Hughes a bíos an legan is sinne, agus is tradiisianta a bíos gan an séamh ó Harabí sa cháisian. Sna sampla eile, ní héad na fearmhóra a bhuinas an fór in áit a bhuinan, agus is beagrad a níos codú, in áit is beagrad a dhéanaan codú. Agus hic seo a dhéanú le bríthirbe. In san aimsir aisteanna teantar an Rud Éiligh, cuirtear EIS nó IS an áit an IDH. Mar sin dá an áit is brad an sé a ólthaí a haid, cluistear is brad an sé a ólthas a haid. Cad é dhéanas tú nar thocas an géabhrú in áit, cad é dhéantaí tú nar thocaí an géabhrú. Cé a dearas na bhfuil a ceart agam in áit cé a dearthaí. Sa cheantar haid meise chud mhór amán si sin dá a gceantar chlochanéalaí. Bíon há ionta cáitinta. Bíonn sé cáitinta a chlochanéalaí agus fásta ar an háraí agus darna i ngálaach na halaban. Agus seo rinne samplaí dús éid há in anad ní. Ha deatha man sin, ha ró, ha danig, ha hiig, ha nuair, ha naca, agus an sin san aimsir leithre, ha bhrisin,
ha charan, ha jigan, ha nólan. Agus na formathe sin in úsáid in áit ní. Nis, beidir gur hí ceist cén dáin é brion seo. Well, bíon ha agus sébhúin bonus an ama, a han sin ha agus arú a bías an nuair hásaíonn an bríthir le té nó dé. Ha danig, ha digan, ha nílan agus mar sin dá. An sin rih gátaí san aimsear chaite gúgim leiscail san aimsear leithre is hán a bheith amhain hanólan haníchan agus an sin in san aimsear chaite leis na bríthir rialta dhéobh muid thar-thuig, thar-ólam, thar agus mar sin dá. Rud eile tá simú fa úsáid ha nach núsaidir san aimsear aiseana mar sin dá mar chuirtear ceist san aimsear aiseana agus má thargaí ha úsáid is sí an aimsear leithre a bheits a chluisteáil mar ragra. So, an risí sé sin havrisin mar ragra. An bosí sí am néana ha fósan. Me tú lena mara ha bhíon. Níl fáile go mór na ráid fiúd an chapel a hahain na ráid go dtíra nuair bhíon an gra chapel in úsáid nach míonn sé le chluisteáil ach go míonn sí intuige. Mar hampla, is fearr jazz sean. Ní bhéann is le chluisteáil, dearthaí go dtíra fearr jazz sean, tuí díra iad, bóhrá agus dochtar mise in áit is dochtar mise. Sin má bhíon an leithéid sin le chluisteáil a Harabí. Feachtar dúsa gur minice a bhád a úsáidir an lugan eile si sin dá atá So in áit múnseoir maire, dearthaí múnseoir atá maire, fearr jazz a bhíam, amadan a bhíam tú, gursa óg a tantí. Má léimiid leorthaí gramadaí deir siad gur lugan treisithe nó lugan ina bhfuil béim atá géisteann seo, ad le fíorne seo gra úsáid na canúna. Ní hiag mór na ráid fan animácail gan go a bhád scéal, a ha chéadhar a dearthas me faúda na go bhfuil cuid mhór fáclaíonn a bhfuil cuma a gifriúil orthú nó fuamnú difriúil orthú ná mar bhéh de réir lugan an áclúra nó de réir a chaidean. Chur a gas, in san áclúr dhéobh muid teanga a teangaí a bíos le chluisteáil. Agus cailí, agus leapaí, agus léinaí, agus tinní. Agus in áit bach, dhéobh muid bechog, crúag, lochog, fuileog. Agus a rístála hocu chuirsís staidúil agus cúis staidúil a lual áfa seo a an táma bhagam. An sin tá lí i gúgáilú le tréanolraí in áit logalraí. Agus an mud atá gceist le sin. So mar ghlachmuid an fácail leor agus neverolra de réir a chaidean ifigóil leor agus cílón. I gúgáilú chuirtear fircin breisiiste leorthaí a deirtar. In áit áiteanna deirtar áitethe, in áit aon deirtar aonathe, in áit scalanna scailtathe agus cogiathe agus mar sin dá amana amanaí gahannaí agus drumanaí agus teangaí agus gersaí agus brógaí agus foineagaí. So clinimiid an fada seo in dhearú na bháclaí seo nach mé amháin de réir an áclúir. An sin sa tuairtha utha si sin dá nuair bhíon réamhácail is tí rih an animácail. Bíon firm faoi léithan le fáclaí baninch gnathe i gúgáilú. Tá codda seo a feilhhais písa a bíon se le chluisteáil go cinnte i bhrásaí seocaí agus ag na seanchaintirí. So an áit ag an dheala ar áit, beidir gur gluisigh ag a dhealaí
nuair atá ACH a míthe ag AIGH sin cuileú ag a dhealaí. In áit ag casata a casataí. In áit ag an ineag ag an ineag agus eibreisistaíam agus láu a gulthaig ar laibh. An sin mar churmuid an taltaiste I god na chanamhaintí nuair is fácail forincscina a bhí son deirtar leithidí ag an sagart, ag an sagart, ag an súil. A go gáú chuirtir tí rihés I gcónaí is cuma forincscina nó bainiscina ag an tairt, ag an tagart, tríd an túil. Tí rihés agus feictar dúsa gur siimplí an rial sin na rial a chaidean agus rial na ganhaintí eile. An sin bin firmartha faoi léithan sa gine de utha agus olra. Sa chaidean blias machligan a go gáú blias machligne. Ná fiú machlaidne agus ástaí a dús an eacail. Bruach na hóna a dearthaí in áit bruach na hón mar tá sa chaidean. Teach maithre in áit teach maithre. Agus an sin sampla bhain den gine de olra. Sa chaidean ag déanal na gapal a an seo tíimiid ag déanal na gapla. Nes, fe chénta dálaí lista omlan de na heisceataí seo nó de na difriataí seo a chóirt. Ach go dtíad a bháile a chur aniuil go bhfuil difriataí an agus rud beidir a bheith fólama agad ó leor ní mar sin a dearthaí. An sin an áidead an rud is mó bheith le ráit fiú do sin na an guga áú chuirtir sébhú ar an áidead sa tuisiil chóirtha ríthe ama nuair na méid se le chluisteáil sna canhaintí eile. Cur a gas leis an near mhór ada. Leis an near mhór ada. Ins na canhaintí eile bheith arú andarnáide I dús an aineamacail leis an bhar mór fada. A tíimiid an seo gur sébhú atá síos tríd leis an near mhór ada chuil Gaeilge cibérad in san ineag ada chuin. Mar sin dá is cuma cé acu atá se forincscina nó bainiscina ben sébhú goiste ar an aineamacail agus ar an áidead. Agus mar dúirt me is simplí an míl sin darlam. Cinn ar fásta rinch country chur sébhú ar áidead nuair na míon sébhú ar nuair a bhíonn sébhú ar aineamacail forincscina nach aim duine dar náide. So píosa de fapar gám a bheith óin de réir rialaithe na leorthaí gramadaí a bheith se le chluiste le country a leithidí píosa de fapar gám, fríd full bheg agus fachrí mhórmhaith. An áidead chealaha a gugáú tá sin an agus beo a tá legan eile an atá cúcáin de cíarna agus sin seo ógam a bheith an úsáid. Mar hampla, in áit má hathara beidir go ndearthaí an teas ógam. No, in áit ar nónal a ra dónal soganne. Tá cléanú leidir na sean fásta gan an a thuirste, mar hampla teas ógam, málas ógam, cá ógam agus mar sin dá. A mas muinte muid a stráchtar an cibérad seo ógam. Bheith ag dúil le an go tradiisianta a sin mar áthraíonn teangaí. Maidir le haim daine dónal dar náide ní bheith an talt roimh sin. Rud eile tá simú fa úsáid na háidead a sealaí a gugáú na cé chu minic agus úsáidir cuid. Ústir sin le gachsúirt olra agus an sin le rinch fáclaí san a bhrútha. Deirtar mar chuid súil, mar chuid brog, mar chuid lá, mar chuid pláistí, mar chuid rialathe. Agus an sin úsáidir le aineamacail san utha. Mar chuid bia, mar chuid muoin, mar chuid Gaeilge, mar chuid Frankise, mar chuid suíthar agus mar sin dá. So tá cléanú leidir le úsáid chuid. Tá táime go leisteag go gasta bháil am rinch pointí baga chibhréir a lua. I go gáú nuair bhíon an sin finneide an, si sin dá
to go or to come. De ra chaidin jarhi, Dír siad adam chat higgin criniú. Dúir tílam gan dul ar a was. A ha gugálu bín séfú le chluisteal ar an da anion bhríthir sin. Dír siad adam hat higgin criniú agus dúir tílam gan agul ar a was. So, sa chaidin boilam dul amach an art a sa chanamint boilam agul amach an art. Na boilam hat a stea. An sin leis na bríomhar glúiseachta, sin bríomhar ábhfuil téith agus táisí agus imí agus seasaí mar clan sin. Bíon firm faoi léhan nó stráchtar faoi léhan. In sa chaidin ifigil, dearthaí thuí sé ag gaide, thuí sé ag gaide agus ag le chluisteal. A ha gugálu is a agus séfu u bésan. Hui sé gaidi, hui sé gaidi. Hui sé a dhéanú na siapadarata. Hui sé a ólam Gaeilge. Hui sé ólam Gaeilge. An sin rih gataí bín fuam eile le chluisteal. Hasí siad a gáil, sa chaidin a gáil a sa chanhaint a gáil. Jimmy na fear a wins na mónú. Cheasí na páistí a gharcar. Agus an sin an sampla dearana seo ainta simú agus is minic nachmíonn seo an úsáid mar ceart ag fólamarí. Tá me gol a thógáil taí a dearthaí. Tá me gol a thógáil taí. An rud a dearthú. Chuid mhaith daoine tá me gol te a thógáil. Curann siad an rud bailithe arás. Go dtéire mar dhéantaí le bhhailm te a thógáil, tá me ag brath te a thógáil, agus mar sin dá. A has stráchtar faoi lé a tan seo leis na bríomhar glúiseachta. Tá me gol a thógáil taí. Tá me gol a dúhúlú, in áit tá me gol tú a bhúlú a bheith ón. Coupla nóta faúna na Hampshire. Is minic idir honal a úsáidir an aimseo leithre, san áit mé ag dréim leis an aimseo aisteanna le chur síos a rudaí nar hála go fáil. Is dóthaí go maineann sé seo le há an rud a dearma pléir ní beluithe. Ach fearmuid nó dhéobhmuid samplaí den tuairte, sílim na gurann sé níos mó aniu. Ns dearthú daoine eile sílim na gurí sé ag os a caintear an aimseo aisteanna a támuid, a bíon an aimseo leithre le cloisteáil in amdaí, sílim na gurann sé níos mó aniu. Nu tá ma deanú na dagan sé anas, an áis tá ma deanú na teochaí sé anas. Agus tíomuid le há a ríist gur aimseir leithre a bíosan. Han íhan a bheith bhain san áit mé ní ísí ag daoine eile. An sin me tam gurí ordóthirt in sa chéad farsa olra. In áit téamis hnóála, téamis, let's go, dearthaí rahamid, úsáidir an aimseir aisteanna. Líonhamid na málaí, líonhamid an málaí in áit líonamis. An sin me tá gurí tróirithe thuirt. Dearthaí tú le duine rathaí tú an an sin agus tiontathaí tú ar chlé agus teochaí tú ar a teathan sin. Úsáidir an aimseir aisteanna heige sin. Agus tá agann sa go mbíonn cuidmhór fólamarí ag strahailt le rialathe na haimseir gráchaite. I used to do something. Well, to dói hartar go gálu, is féidir bagrá a úsáid in an ionad na haimseir gráchaite. In san haimseir gráchaite, chrinniú an tíos óg an. A han rud atá seo gin bagrá leis an níos óg chrinniú an. Mar sin is féidir bagrá a úsáid in ionad na haimseir gráchaite. Is féidir fásta a mú conneala a úsáid in ionad na haimseir gráchaite, agus is minic a chluistear leithead sin sa chanúint, a bheith sin go minic in áit bhíad sin go minic. Nes tan tam a gimátúin a héilme nar bhistear a jeú rint samplaí den stór fácail a thuirt ó hála gur fáclaí cáitinta iad seo nach míon le chluisteal ar a dóid chéarna ins na canán eile. Nes beidir bhfuil an iastar ráada ní luhama a chadeacu a cheasan amádú.
tá me bras asta na sláinan seo a rinch le duinear bé iné na léachta. Comáile sin fásta ar náide de bhuihéid sibh an nuair sin a rúma caintear an teangaí bheo, nuair sibh omlan na samplaíonn sin. So, bíonn sin de cáitin de idir honal a bhas a chluisteal. Níl se le feáil háil sa bhas, nó is minic a deirtar se bhasan seo, tá se bhasan seo, agus is cóchéalaí an darad de tar deirtar rudaí mar aca bé. So, in áit marach sean, if a run for sean, deirtar aha bé sean bheith hin cailse. An focail seo abí, mature, abí a deirtar, abí, níl an curca abí go fáil. Focail jazz alta arcish, hannig sé marcish, he came to meet me. An focail áirithe, agus níl sin litrithe mar sceartan sin ach áirithe, beidir go gleisi áirid, tá si go hall go háirid le mar seo. San áit míon ihe airnean in áit Gaeilge, bheith ihe airneal idir honal. Tá focail an na hiagón bhéarla, aithid, bíonn sé caint aithid, sin duine bíos a caint gan stad gan stíanú. An sin bí cuairma le thusaid neacail Albanna, tá an chéal protestúna leis in Gaeilge ar honal. Agus rinch samplaí eile sa le bhuigeimiide. An focail arc mé ar an talafís, a darc mé ar an talafís, is onc a bheith le chluisteáil chuid bhaid an am donc me. An focail amú, rud a chur amú, well amáha a deirtar, ná chur sin amáha. Tá focail fuiléhan don lá in éon le amara, an áthair a deirtar. Ma tá muidir géirí aníhain aráid is anine a deirthaí, agus an áit agus an ár a bheith le chluisteáil an áit íon duine íon áit íon jaar. Deantar a rís agus arás a bhascú in ámataí agus chluisí leithidí chief mar asú in áit chief mar éistú. Ní deirtar aragan siidir hanal deirtar aragal agus I dús ábhartí nar bhíon duine gurí úlhras a thniuil deirthaí áru agus leoga agus rudí an tuairt sin. A féidir mar as a leat a nniuan gur minic a chluistear leithidí like agus rudí an tuairt sin. Má slú daoine bé san is bachla a thugtar sin agus má bhíon farthan roman balc a thugtar sin. Ní mailam san focail seo bíonn se le chluisteáil fosíailte, well tá focail fuiléhan badaí. Tá poistí sin ionta badaí. Si sin dá go dtíire nar ansiad bí bíonn se deanna tormas a bhí a ansiad. Balla mór a deirtar níos minic na bóthir agus batha a deirtar in áit capal. Duine a míon deacrataí aige le na huid cainte nó duine a mé a huid cainte dailir, dearthaí fan duine sin ghfuil se beota. Agus tá focail seo an bórdáil, tá sé bórdáil ar na trí scór. Nes ní hiiglamsa omlan an lista seo dhéanamh. A lutham a coppla ceanala, in áit brom deirtar prom, in áit bua deirtar buí, in áit bucéid deirtar bucaid, agus citaí a deirtar agus cudé, agus cáil in áit cabaiste, agus cearda in áit cearta. Agus sin coppla focail atá ionta cáitinda fahanne. So cílíonn sin fór, a gúisiidir le haine na habrífa. Tá má fahanne imat, sé sin dá tá má réal le imat, nó tá má gala imat. Fadúide nó fadúdá. Is minic daoine ag spocú as muite ar honal a seo thusaid go rábhainnic, tugtar na fadúda as áthrú. Fadúda seo, fadúda siúd agus mar sin dá, is an sin agus faoi. In áit thó deirtar go, in áit deithnar deirtar deithir, in áit deafar deirtar deafra.
ní dearfar a bhí sanna dearhanna dearfar agus Joan a deartar, so Joan daine bhíon ní daine bhíon. Nes tí sé fad a liste seo agus ní hiagla maithan ceanna flé. An ceanna cheas na mátún sin na ní deartar agla a dearhanna deartar agla. Ní deartar arabal ach rubbal. Agus ní deartar fídeara ach faidir. An sin tá bríthar an fónal siad na Gardaí nuair is thurma scartar na Gardaí is daithe a bheith le chluisteáil ins na ranganí agus bhuagáil sé taxi in áit thur sé taxi in áirithe. Agus tugann sé sin ag an sláine an dhearannach me agus tá me gléimní a raibh de cheall ama. So ma hémuid ag an sláine an dhearanna tíofamuid go bhfuil códhhalartú agus códhvascú luite agam agus seo ábhar mo chuid taide. Nuair thaidh me sé bliain idir honal bhí me bailú samplaí den tuairt seo. Tá me sé ne daithid bommate na bhuairch le de chaintí anú ar Gaeilge tradiisianta hir honal agus chud mhaidíthe le chluisteáil go fáil ar náide. A duinear bío go bhratha síos honna Gaeltáta, chluinní sibh go dtéire go mbíonn meascan den Gaeilge agus den bhéarla le chluisteáil. So bíonn códhhalartú nuair bhíonn Albert amháin nó coppla Albert an Gaeilge agus an sin go jontatear ar a bhéarla. nó bíonn códhvascú nuair bhíonn Gaeilge agus béarla le chluisteáil go dtéire in Albert amháin agus tá rint samplaíonn seo. Bhí mar chuid holidays ar bheith cogus sin. Níl an internet ar obair fí lethair, crashal an computer in Decided EasyJet go mé an flight cancelled agus ní bheith sé chat back ar ais go dtí an chat an teogainn. Bí a drive le ar an dáit agus start a ríise go bhheicimiid. Nes is minic daoine a garan fan cheanneil seo Gaeilge ar ais na Gaeilge bíatán gur béarlathe sa tan agus mar sin dá. A caiimiid a hiagháil gur dá hangaí iad na daoine seo. Is caintrí dúthis Gaeilge iad agus is caintrí dúthis béarla iad. Agus tarlíonn sé seo ar fud a dóin nuair bhíonn níos mó na teangaí amháin ag duine nó ag pobal. Go muinenn siad úsáid iomlann as an dá hangaí sin. Agus is cinneal de chealarú ar an dá hangas atá go mbíonn a leithéid seo le chluisteáil. Nes tá mé an táim an hocail an míniú a thuirt ar na féimena atá le thusaid an códhvasca seo. A sílim gur leor nniu a chur nniuil go mbíonn a leithéid seo le chluisteáil agus nar thóir go dtéire talú slánaí anú de gur díasca aspa Gaeilge a tharlaíonn sé sin. Nes is scuair déanta gasta bhíonn sin fríd chanúint hir honal a tá sulas agam a chairde gurú sé bhabal de rud ag an a thógáil agus anis nuair bheith sibh insa Gaeltacht go mé sibh ag cluisteáil na rudaí seo. nó fiú nuair bhíonn sibh gcéisteáil leis a rádiú go mé sibh ráis ó sin an ruú Gearóid a caintear. Agus an sin is fuamhíon agus mé cé acu tá sibh go úsáid na leoganthe seo nó a tá sibh go a chlí leis a chaidean. Bhfuil an buíthe a go libh na daoine a dan go dtí dearú na chainte agus Chúige dhearamh a gceiste de fólam agus a gúsaid na Gaeilge blasta a tugah. Go dtí mhaigah.